Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws uas thoob plaws lub qab ntug no peb cov kwv tij Hmoob tau hnov. Hnub no peb tshooj TY Channel no muab xov xwm qub ceev hais txog kev npau taws kev yuav ua tsov rog ntawm teb chaws loj xws li teb chaws Suav thiab teb chaws Taiv Vam, los puas yog tias Amelikas thiab Suav yom. Nyob rau ntawm ib tug website uas yog tias Nav Vis Xas Kas ntawm teb chaws Suav tau tshaj xov xwm hais txog tias teb chaws Suav tau hnov xov xwm hais tias pas thas Nancy Pelosi uas yog tuam thawj xab phas phuv theem uas niam txiv pej xeem nyob rau Xav Has Las Amelikas yuav tuaj saib teb chaws Taiv Vam rau as thiv no. Tiam sis Nancy, niam phauj Nancy los yog pas thas Nancy Pelosi ntawd lub hom phiaj mas nws qhia tawm, mas nws tsis qhia tias yuav mus rau teb chaws Taiv Vam. Nws yuav mus rau teb chaws Singapore, teb chaws Malaysia thiab Kaus Lim Tawb thiab teb chaws Yiv Pum no xwb yom. Ces nws lub hom phiaj ntawd Suav, teb chaws Suav los yog cov lav thas npas Suav lawv ntseeg tau hais tias nws yuav tsum muaj lub hom phiaj loj qhov mus cov teb chaws nws hais ntawd yog nws lam ua txuj ua pleev qhov muag, pleev qhov muag xwb. Nws lub hom phiaj loj ces nws yuav tuaj rau teb chaws Taiv Vam, yuav tuaj txhawb nqa teb chaws Taiv Vam, yuav tuaj nyob ua tus txhawb nqa hais txog kev tsov rog ntawm Suav thiab Taiv Vam no xav. Vim rau qhov tias ob peb hnub no teb chaws Suav thiab teb chaws Taiv Vam muaj kev sib npau taws thiab fwv xob fwv xob muaj txog kev yuav npaj ua tsov rog lawm ob lub teb chaws no. Taiv Vam no kuj npaj rau tub pob zeej, npaj tau tub ua tsov rog thiab, ho teb chaws Suav los kuj npaj tau lawm thiab no na. Ces tus niam phauj no tuaj ces Suav thiaj li tau ceev faj thiab ntshai hais tias tsam yog, tsis yog tias tsam yog, ntshe Suav yeej tias yeej yog uas tuaj rau tsim rau teb chaws Taiv Vam. Vim rau qhov tias teb chaws Taiv Vam thiab Suav muaj teeb meem thiab, Taiv Vam thiab Amelikas los yog tau cog kev phooj ywg zoo heev lawm. Rau qhov tias kev fwv xob kas thab ham no Suav npaj txhij rau hauv dej saum qhuab los rau saum yav saum ntuj. Ces Suav xob thab ham no Suav ya cov nkoj mus dhau rau ciam ntuj hauv a mias tiam teb yom, yav saud nkoj cuav ya ces lawv hu tias ciam ntuj no yom, peb muaj txhais lus Hmoob yog raug tsis raug kuj thov txim ntau thiab. Ya mus dhau rau ciam ntuj nyob rau teb chaws Taiv Vam me ntsis lawm ua rau Taiv Vam kuj tsis txaus siab thiab kuj npau taws kawg. Ces thiaj li muaj qhov xwm txheej uas niam phauj Nancy Pelosi no tuam thawj xab phas nyob rau teb chaws Amelikas yuav tuaj rau teb chaws Taiv Vam no ces Suav kuj ceev faj tsam nws tuaj ho Amelikas thiab Taiv Vam no sib rau tswv yim li cas tsim kom muaj tsov rog xwb. Suav kuj tau hais tias txawm li cas los xij peem kav liam puas tshawj, Suav yeej npaj txhij yuav ua tsov rog lawm thiab. Yog tias tus pas thas Nancy, pas thas xab phas nyob ntawm Amelikas no nws tuaj rau tswv yim rau teb chaws Taiv Vam li cas los Suav yeej tsis ntshai, vim muaj ntau teb chaws uas tuaj yuav, thov txim, vim muaj ntau teb chaws uas nws tuaj Suav tog thiab nws pom tau kev ncaj ncees hais tias Amelikas yuav ua cas rau teb chaws Suav, Amelikas yuav ua cas rau teb chaws Taiv Vam, qhov twg yog qhov ncaj ncees. Nyob rau ntawm cov teb chaws me uas yuav tuaj rau Suav tog ntawd ib lub kuj yog teb chaws Nplog thiab kuj txaus ntshai kawg nkaus thiab niam txiv kwv tij, ib tsoom niam txiv kwv tij sawv daws nyob rau teb chaws Nplog no kuj txaus ntshai kawg thiab na. Yog tias muaj tsov rog tiag tuaj no kuj ua rau peb nyob nyuaj thiab. Suav tau hais tias Suav yuav tsis ntshai vim tias Amelikas yeej ua rog rau Suav puag thaum xoom kham lub kheeb tis xaus, tsov rog zaum ob nyob rau qab ntug lawm. Txij li thaum uas Amelikas tau teeb tsa nuam nyas CIA yeej muaj pob nyiaj ua rau cov nuam nyas no ua hauj lwm txog kev tsim teeb meem vas phem yuav tsim tsov rog los yuav tsim xoom kham rau ntau teb chaws, thiab tseem muaj ntau qhov chaw xov xwm Amelikas hais txog kom uas npab tias hais dag ntxias kom lub teb chaws, cov teb chaws pab maim uas Amelikas yuav mus ua tsov rog ntawd muaj kev npau taws thiab ua npaj ua tsov rog, tsim kom muaj tsov rog no xav yom, ua kom Amelikas nws tau phom pab nyoj xwb, kom Amelikas tau phom pab nyoj xwb. Ces Amelikas tsis xav txog hais tias, cov lav thas npas Amelikas tsis xav txog hais tias niam txiv pej xeem nyob rau lwm lub teb chaws uas nws yuav mus thab plaub ntawd yuav noj li cas nyob li cas nws yeej tsis quav ntsej txog li. Nws tsuas yog ua tias ua kom nws tau, ua kom muaj tsov rog thiab muaj xoom kham no ces nws tau mus ua xam tham lawv tej xab pha koom tham mas xaj uas ua lus xeem npum thiab ua kom nws tau ua tus muaj yeej ua tau ua tus tswj nyob tau ntau teb chaws. Tsuas muaj ib vib thi xwb no teb chaws uas cov nas vis xas kas teb chaws Suav rau tau hais tias, tsuas muaj ib lub vib thi xwb ua zoo li Lav Xias thiab Ukraine kiag xwb thiaj yuav ua kom yeej tau Amelikas. Suav kuj yuav ua li ntawd, raws li no Suav kuj yuav ua li ntawd yog tias Amelikas tsis tso tseg yom. Suav kuj yuav ua kom Amelikas puas ntsoog kiag thiaj li tsis tau mus tsim teeb meem rau lwm lub teb chaws thiab tsis mus tsim ua tsov rog tsis xoom kham rau lwm teb chaws. Nyob rau ntawm li ob peb hnub no, tus pab thas na thib npau dis yog Joe Biden, pab thas na thib npau dis Amelikas tau hu xov tooj nrog uas yawg hlob Xi Jinping, pab thas na thib npau dis teb chaws Suav, tham hais txog kev npau taws ntawm teb chaws Taiwan thiab teb chaws Suav, kev tsis sib txaus siab, kev tsis sib haum xeeb, kev npau taws ntawm ob lub teb chaws no. Thiab dua li ntawd tseem tham los txog rau teb chaws Lav Xias thiab qhov teeb meem uas teb chaws Lav Xias thiab teb chaws Ukraine sib tua ntawd thiab, Amelikas yeej tsis tau txaus siab thiab. Nyob Amelikas siab ces vim tias xav hais tias Suav kuj nyob rau teb chaws Lav Xias, nrog rau teb chaws Lav Xias ces qhov Ukraine no Suav kuj koom tes nrog thiab, Amelikas kuj muaj kev npau taws qhov no thiab na. Thiab hais txog kev sib tw thas dab uas xes thas kij yom, kev uas sib tw nyiaj txiag thas dab xes thas kij ntawm teb chaws Amelikas thiab teb chaws Suav zaum thib tsib na, yav tag los ces sib tw txog zaum thib plaub lawm. Yog kuv kuj tsis tau nco qab uas saib tias qhov tus dab xes thas kij qhov twg yuav tau zoo dua zaum thib plaub. Tseem tham txog qhov uas yuav sib tw zaum thib tsib thiab ntawm ob lub teb chaws yog Amelikas thiab Suav. Dua li ntawd, yawg hlob Xi Jinping thiaj tau uas twam yawg hlob uas Joe Biden hais tias, yog koj tab tom sim nrog hluav taws, yog tias koj tsis tso tseg ces tej zaum yuav raug hluav taws hlawv na. Yawg hlob uas Xi Jinping, pab thas thib npau dis yog tus thawj teb chaws Suav tau hais rau yawg hlob Joe Biden hais tias, yog yawg hlob Joe Biden Amelikas tab tom sim nrog hluav taws, yog tias tsis tso tseg tiag no ces tej zaum yuav raug hluav taws hlawv no. Lo lus no kuj mob kawg nkaus li yog tias Amelikas tseem tsis tau tso tseg thiab tseem yuav mus saib teb chaws Taiwan thiab rau tsis kom uas muaj tsov rog thiab ces teb chaws Suav kawg yuav hlawv teb chaws Amelikas. Vim rau qhov teeb meem yog Taiwan thiab Suav xwb, Amelikas tsis muaj feem xyuam nyob rau hauv, tsis muaj feem xyuam nyob rau hauv, kom nyob zoo xwb tsis txhob tuaj thab plaub. Yog hais tias niam phauj uas yog tus pab thas Nancy Pelosi uas pab thas tuaj theem xab phas niam txiv pej xeem nyob rau teb chaws Amelikas tseem tuaj rau teb chaws Taiwan thiab ces yeej yog Amelikas xav tuaj thab plaub thiab tuaj rau tsis kom muaj tsov rog ntawm Suav thiab Taiwan thiab. Yog Amelikas xav muaj teeb meem nrog Suav xwb ces tej zaum Suav yuav tsis tso tseg, Suav Xi Jinping yuav tsis tso tseg nws lo lus hais tias yog thab hluav taws ces yuav raug hluav taws hlawv. Los rau hnub no tus uas pab thas Nancy Pelosi nws kuj tuaj txog rau teb chaws Taiwan lawm. Thaum nws tuaj txog teb chaws Taiwan lawm, teb chaws Suav kuj npaj txhij xob txwm xob uas tsov rog, xob txwm xob hauv saum huab cua thiab hauv dej, thiab xob hauv nkoj cua ya huab cua ze rau ciam teb teb chaws Taiwan thiab teb chaws Suav ntawd heev kawg nkaus li, ua kom uas Amelikas paub hais tias Suav yeej tsis tau ntshai Amelikas kiag li. Kuj txaus ntshai kawg nkaus li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, qhov xov xwm no kuj ua tau kuv mus nyeem thiab kuv mus mloog kuj ua rau kuv ib ce xob thiab txaus ntshai kawg nkaus li yog uas teeb meem tsov rog loj hauv qab ntug na. Xws li uas Lav Xias thiab Ukraine no mas haj yog tseem, Lav Xias tseem tua Ukraine xwb, twb muaj Amelikas nyob nraum pob tw ua tus uas tsim kom muaj teeb meem, Lav Xias thiaj li tsis txaus siab, Lav Xias thiaj li poob kas ua ntej kom lawv txhob tua tau Lav Xias ua ntej. Vim rau qhov tias Amelikas thiab Europe no, teb chaws Europe lawv tau teeb tsa ib lub oo kas NATO yog oo kas uas me xam phas, oo kas uas sib koom tes sib hlub sib pab na. Ces lawv tab tom yuav rub teb chaws Ukraine mus nkag rau uas oo kas NATO ntawd no ces, thiab tsis tas li Amelikas tseem tuaj teeb tsa uas thab ham nyob rau ciam teb Ukraine thiab ciam teb Lav Xias ntawd ces thiaj ua rau Lav Xias tsis txaus siab thiab Lav Xias thiaj li ceev faj thiaj muab teb chaws Ukraine tua ua ntej kom nws tsis txhob teeb tsa tau qhov uas koom kam las yog thab ham loj tshaj qhov qub, thiaj li tsis muaj teeb meem tom ntej no rau Lav Xias. Yog tias Lav Xias tsis poob kas ntej ces tom ntej los lawv kawg tua Lav Xias ua ntej na. Cov pab xoom Lav Xias tua Ukraine yog li no. Ntau teb chaws kuj nkag siab yuam kev hais tias yog uas Lav Xias coj tsis ncaj, tiam sis nyias muaj nyias hais phom thiab yog kuv los tham xov xwm thiab kuv kuj tsis paub tias yuav tuaj tog twg, tsis paub tias tsis tsa cai tog twg. Ho los ntawm rau ntawm qhov uas teb chaws Suav thiab teb chaws Taiv Vam no los kuj muaj Amelikas nyob rau Taiv Vam pob tw los yog txhawb nqa teb chaws Taiv Vam, rau qhov tias teb chaws Taiv Vam thiab teb chaws Amelikas no nws tau cog phooj ywg zoo xws li tias ob peb xyoos dhau los uas Kaus Lim Niam thiab Kaus Lim Taib no yuav sib tua los yeej muaj Amelikas ua tus pab Kaus Lim Taib, ces Amelikas thiab Kaus Lim Niam thiaj yuav sib tua, yuav sib tua thiab. Ces los rau niaj hnub nim no Amelikas thiab Suav los kuj tsis sib txaus siab vim rau qhov tias Amelikas mus pab rau teb chaws Taiv Vam. Taiv Vam thaum ub mas yog ib lub nroog loj khwb rau Suav xwb, ces nws ua tau tawg mus ua ib lub teb chaws Taiv Vam xwb. Vim rau qhov tias kev tsis sib haum xeeb tsis sib nkag siab nyias tus twg los xav tus loj ces thiaj li tawg mus ua teb chaws Taiv Vam lawm thiab ua ib kab laj ntawm teb chaws Taiv Vam lawm. Niaj hnub nim no yog muaj teeb meem lawv muaj, lawv yeej kheev Suav thiab Taiv Vam yeej kheev muaj, yeej ib txwm muaj teeb meem qub los lawm ces lawv muaj lawv teeb meem xwb, xav kom Amelikas xob tuaj cuam tshuam thiab xob tuaj thab plaub no Suav kuj tau ntuas Amelikas li ntawd tiam sis Amelikas ntshe yuav tsis tso tseg thiab Amelikas yuav ham nyob rau teb chaws Amelikas kom uas nws tau ntau yam, thiab nws tau ntsej tau muag tsis tas li nws ua mus ua txog qhab kom nws yuav ua cov loj mus tas li. Ces nej sim muab xav seb nyob rau li uas txij li thaum kuv kuj tsis xav deb thiab xav kiag li thaum uas Kaus Lim Niam thiab Kaus Lim Taib yuav sib tua los yog Kaus Lim Niam thiab Amelikas yuav sib tua ntawd los mus, dua ntawd los mus ces yog Amelikas ua tus thab plaub ntau tshaj plaws. Vim rau qhov tias raws li xov xwm Suav, teb chaws Suav tau hais tias Amelikas nws tau tso ib tug doctor xyoo 2019 no mus ua vib khob, ua doctor ua vib khob vib cai txog cov tshuaj ces thiaj li tshwm sim muaj qhov uas COVID-19 no ne. COVID, tus kab mob COVID-19 no ua rau Suav tuag coob kawg, thiaj li phem qhab nyais mus rau thoob plaws qab ntug no. Dua los li ntawd lawm, los rau Ukraine thiab Russia teeb meem no ne, nws kuj muaj Amelikas yog tus cuam tshuam txog thiab ne. Ho Taiwan thiab Suav no kuj Amelikas kuj muaj tus cuam tshuam txog thiab, txog Amelikas kuj muaj feem xyuam tuaj cuam tshuam txog hauv ntawm cov teb chaws uas muaj teeb meem no. Ces nyob ntawm nej cov mloog thiab nej cov saib xov xwm thiab nej yuav saib nej yuav ntaus nqi li cas los kav liam, kuv tsis paub ntaus nqi, kuv muab coj los piav no xwb. Piav raws li lawv xov xwm kub ceev kom peb sawv daws tau mloog tau paub thiab uas tej thaum muaj li cas los peb thiaj tau ceev faj, thiaj li tsis muaj qhov yuav ntshai ntshai thiab. Hais txog qhov ntshai mas sawv daws yeej ntshai tiam sis yog thaum yus paub ua ntej lawm no ces yus ho tsis tshua ntshai na. Nyob nyob yus cia li paub tias yuav ua tsov rog lauj, tos nco los twb tsov rog twb tuaj lawm lauj, ces ua rau yus ntshai tshaj plaws li. Yus paub ua ntej lawm ces yus npaj tau siab tias ua tsov rog ces yuav ua cas yuav ua cas, yuav npaj tsis li cas no ces yus ho npaj siab ho tsis ntshai lawm. Tiam sis ib qho ntshai yog tias muaj tsov rog no ces lub teb chaws Nplog no nws yog ib lub uas yuav mus khaub nrog Suav thiab no ces yog tias tsov rog loj tiag no ces tub peeb zeej tub rog ces yeej kawg yog teb chaws Nplog mus pab Suav no hais ncaj li no. Kuj muaj xov xwm no hnub peb los sib ntsib no xwb, hais ntau los kuj txaus txaus ntshai thiab ces kuj hais no xwb thov kom peb sawv daws ho muaj kev ceev faj thiab tsis txhob ntshai ntshai heev thiab. Yog tsis ntshai los kuj yuav tsum tau ntshai thiab muaj kev ceev faj xwb na, cov poj niam me nyuam yaus txhob muaj kev poob plig ua ntej. Tom qab no kuv yuav hais rau tias peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntug no thov kom sawv daws sib hlub, tsis paub tias tag kis yuav zoo li cas, peb tsuas paub hnub no thiab tsis paub tag kis. Niaj hnub nim no teb chaws nyob nyuaj yeej Niaj hnub nim no teb chaws qab ntug no nyob nyuaj zuj zus tuaj lawm. Yim phav thab nas tuaj mas yim muaj kev nyuaj, yim muaj qhov zoo los yim muaj qhov phem thiab no, txaus ntshai kawg nkaus li. Peb paub hnub no xwb tsis paub tag kis peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, tsis hais kwv tij neej tsa niam thiab txiv kwv tij kwv npawg, yog sib paub lawm yog sib hlub lawm kav tsij sib hlub mus. Cov uas tsis tau txawj sib hlub heev los kuj rau rau siab npaj rub lub siab los ua ke sib hlub sib pab kom peb muaj noj muaj haus, peb tsis txhob ntshaw luag tej thiab. Peb sib hlub hnub no ua ntej zoo dua thaum peb tsis muaj txoj sia nyob lawm peb mam sib hlub mam xav tias ab cas thaum ntawd tsis hlub no, thaum no ces twb lig los rau peb sawv daws lawm. Vim tias peb paub hnub no tsis paub tag kis ces tsis paub tias hnub no teb chaws nyob tiaj tus tag kis ntshe yuav rov rog yuav tuaj ces yuav ua rau ntshe yog tsis tuag yuav tawg rog nyias mus nyob nyias ib sab ntuj yuav sib tiv tom tsis tau yuav siv sij hawm ntev. Yog tias teb chaws tiaj tus thaum twg yog tias muaj txoj hmoo tseem muaj txoj sia nyob mas rov qab sib nrhiav los kuj siv sij hawm ntev. Yog tias uas tsov rog tuaj tiag ces tsis paub tias leej twg yuav mus li cas rau li cas. Poj niam me nyuam nkauj muam nraug nus kwv tij kwv npawg txhua ntau ces cov txiv neej ntshe yuav mus ua tub rog ua tus pej zeej tag. Tshuav cov poj niam me nyuam nyob rau nom tswv ua tus khoo nom tswv ua tus saib xyuas los yog nws khiav hav dej hav zoov tag li ces tawg nyias tawg nyias tag ces yuav tsis tau sib ntsib. Yog tias no peb tsis tau peb tsis txawj sib hlub hnub no ces yuav txog thaum ntawd peb yuav cas sib hlub tau. Tus muaj los hlub tus pluag, tus pluag los tsis txhob khib tus muaj thiab ua zoo sib thov. Tus ntse kuj hlub tus ruam li Maim Lis thiab los Maim Lis zaj nkauj puag thaum peb tseem me me peb mloog los thaum me peb mloog lom zem xwb, niaj hnub no yus mam muab coj los hu khw, yus hu thaum me ces nws los yus qhov ncauj na, ces yus cim tau cov lus ntawd xwb, yus tsis paub tias lub ntsiab lus ntawd hu muaj li cas, yog txhais tau li cas. Niaj hnub no yus mam paub tias hais txog kev sib hlub ntawm peb Hmoob sawv daws yuav tsum tau sib hlub li cas los tus phem tus zoo, tus ntse tus ruam, tus muaj tus pluag, tus loj tus me, tus hlob tus yau, li cas los yuav tsum tau sib hlub sib pab. Nej cov ho lub neej ho mus dhau deb lawm los kuj tig los saib cov txom nyem thiab los rub los tes thiab. Li cas los yog kwv tij, li cas yog neej tsa, li cas los yog yus kwv npawg, li cas yog peb ib haiv Hmoob, peb txhob sib pov tseg, tsis txhob qia dub thiab peb sib hlub thiab. Thov kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thov kom lub teb chaws no tiaj tus tsis txhob muaj tsov rog, peb sawv daws thov ua ke, thov kom sawv daws nyob zoo.